Bang, makasih ya udah ajak jalan-jalan, beliin mainan, beliin boneka, bonekanya lucu deh. Bang, kapan nih mau ngelamar Yeye? Pokoknya kapan aja nanti. Anak kecil sana. Lah. Aduh, sini. Mbak R. Sini. Ya. Makasih. Oke, sekarang begini, gimana juga lo harus dapat tuh uang. Paham? Dapat, Pak, makanya sedikit nih. Hah? Dikit tuh. Nah, ntar aja kumpulin, kalau udah banyak baru. Ya, kumpulin dulu baru banyak baru setorin sama gue. Oh, kalau udah banyak? Gue mau keliling kampung dulu. Begitu. John, ya. Kawal gue. Oke, Bang. Ada orang cakep. Gak enak mau ngomongnya ada orang jelek. Maaf, Pak. Gak apa-apa jelek orangnya tapi Gini nih, Pak. Ayah mau nyari Jangan manggil pacar. bapak dong, manggil om kayak gitu ngapa sih? Gini Om Pimpa Layung Gambreng. Itu mah anak kecil sekolah. Ayah mau nyari pacar ayah nih. Lihat gak? Oh, yang budek ya? Kok budek sih? Ini sembarangan deh. Pacar saya tuh cakep. Ih, tiap hari nongol di infotainment. Gak ada berita yang gak ngeliatin mukanya oh, dia. Oh iya. Yang di koran ditutup matanya kan? Itu mah penjahat. Lihat dong, masa kita kayak gini pacarnya jelek? Duduk sini, duduk. Ngomongnya duduk. Diri nggak, kalau nggak... Berdiri nggak sopan. Kalau ngomong tuh harus duduk. Jadi bicaranya enak. Halo sayang. Kemana aja dicari? Lot. Bagi gue dikit, Lot. Yang gua ngomong ini. Lagi. Baru nyampe, baru ketemu lu dari sana. Baru ketemu. Gua lagi duduk lagi yang lu. Coba lagi kayak tadi. Halo sayang. Lot, lagi itit aja. Ayah kemana aja? Aku udah puter-puter. Udah puter-puter dari ujung sampai ke ujung nyariin ayang. Katanya ayang pergi. Enak, enang. Adikku sayang, Yayan. Kita mungkin minggu depan kita kembali. Ke Bali. Ke Bali. Omongan lu kayak enong cakung. Kembali. Lebih baik. Kita mau jalan-jalan kan. Tenang. Jalan-jalan berdua, mau lebaran belanja. Ke mall? Iya. Kecil. Jadi pokoknya tenang. Kita belanja apa yang mau, Yayan bisa beli. Duitnya dari mana lu? Lu kayak tahu gua? Lah gua tahu lu budek ini duitnya dari mana ngajak orang lu? Sebentar juga. AA nih gajian. Oh gajian? Iya. Ah, bagus deh kalau gajian daripada jagain lilin. Ya diomelin Pak RT duit pajak ini lo. Lu kan anak buah gua. Dia anak lu tapi ya ila jangan. Nah, Pak RT nanyain gua yang diomelin nih. Gua tanggung jawab. Semua aduh. Ah, iya dah. Udah? Udah. Tadi malam gua berjanji mau beliin martabak. Duit gua cekak, pala sampai botak. Semakin kece. Hilang sayange, hilang malune. Baju dibuka anak kadase. Abang gimana sih? Udah enak-enak, udah cakep, udah ayu, masa belakangnya ada kadasnya? Itu bukannya Yeyen, cewek yang Malih bawa. Bang, makasih ya udah ajak jalan-jalan, beliin mainan, beliin boneka, bonekanya lucu deh. Bang, kapan nih mau ngelamar Yeyen? Pokoknya Yen, kapan aja nanti. Anak kecil sana. Lah. Aduh, sini. Pak RT. Sini. Tugas lu kan nemenin maling apa pacaran? Tenang, itu bisa diatur, Pak. Apaan gua ngomong apa? Lu nemenin Mali. Semua sudah beres, Bapak tugasin, saya perintahkan Mali. Lah, orang berdua emang situ siapa yang merintahin? Uang semua di tangan Mali, Pak. Ya udah tahu. Udah tenang aja, Yeyen. Maaf, adik Ini. siapa? Saya pacarnya. Hah? Heran kan? Ya heran, masa, Nah, masa dia mau mata kokak? Ya. Maaf ya. Jadi biarpun begini kan namanya ya pejabat. Ini bawahan saya RT di sini. Ya, jadi dia saya tugasin buat nagih sama si Mali. Kenapa pacaran? Udah lama kenalannya? Udah, justru kita mau merit kok nanti. Kita mau pulang, gak usah yang mahal-mahal. Pokoknya bareng. Iya. Kita umpamanya mengadakan pernikahan, begitu sambil kita pesta kenaikan pangkat. Gak usah di kota, kita mau kemarin janjiinnya kita mau bikin pestanya di kampung aja, tapi kita mau ngundang trio macan, Nah, Natalia iya. ya. Tar dulu. Itu siapa? Trio macan itu siapa? Ya, mana tahu situ. Kan gua nanya. Udah pasti nggak tahu dah. Ya nanya sekarang. Duh. Nanya. Ya pasti nggak tahu dah. Siapa itu siapa? Udah jangan pakai nanya-nanya dah. Mas, Oke. aku tungguin ya. Nanti kita jalan-jalan lagi ke mall ya. Oke. Dadah sayang. Gua kerja yang bener dong. Gak usah nangis, gue lagi marahin dia. Kalau kerja tuh disiplin. Nih, kayak Mali. Kerja apa yang ditugasin dijalanin dengan baik. Akalnya emang begitu. Iya, mau nih. nangis ya, mau lebaran Oke, dia, mau tenang lebaran. aja, gue gak bakal marahin lo karena ini yang salah. Duitnya mana? Udah lo tenang aja, tenang. Pokoknya Bagaimana tenang, Pak RT? Ya udah, urusan dia udah gue marahin. Kalau perlu gue berhentiin. Tawa lu! Mau berapa kayak berapa? Duit? Ada berapa tuh? Ada berapa? Duit. Nggak ada, Pak RT. Duitnya nggak ada. Kasih! Nggak nyangka gue ya. Bikin malu atasan aja lo. Iya nih. Nggak nyangka loh. Muka lu muka bener, muka suci kenapa nyolong uang keamanan? Bolot yang sialan sih, Kang Ilon tuh. Loh, nyolong uang keamanan. Kasih tau, Lot. Apa duitnya lu yang minjem, setan? Kasih tahu. Jangan suka ini, Le. Gua kan RT tanggung jawabnya. Lah, saya malu sebagaimana. Kasih tahu pakai nyolong. Lah malu ngapa? Apa duitnya lu yang minjem? Saya sebagaimana komandannya malu jadinya. Ya, komandan harus tanggung jawab dong. Iya nggak? Masa uang buat keamanan Waduh. buat THR di Lu bagaimana sih, Lu Le? bagaimana Lah kerja? bagaimana emang hijau begini? Gimana sih caranya? Pak RT jangan marah dulu, Pak RT. Ini sebetulnya duit dapat dari warga sesuai perintah Pak RT. Mana sekarang? Jangan nangis. Pakai nangis. Pakai nangis. Bikin malu lu dah. Duitnya mana? Nah, ini Lu jelasin. Duitnya mana? Pak RT, duitnya dipinjem bolot. Katanya buat pacaran. Waduh, benar-benar. Kaget bener. Duitnya mana, Lot? Ayo lu kemanain tuh duit? Apa lu yang minjem? Ya. Apa lu kasih? Aduh.